loloma, sa uasivi na bula. Io, na loloma ni Turaga. Lomani keda vakayadudua ena yakavi nikua. Tu cake tu ga, tu cake tu ga, tu cake tu ga. Kemuni saka na Kalou levu. Kemuni o ni kauta mai na veivinakati e vuravura. Me vakadinadinataka na veisei e tu ena loma i keimami. Vanua ni cakacaka, ena neimami tikotiko na isoqosoqo lotu, vakavuvale, duidui, ka tu kina na veisei, na veiqati, na veivuvutaki. Me vakavinavinaka ena yakavi nikua ni rawa ni drodro na ilumu ni veivinakati ena loma ni soqoni oqo. Dodo na liga i keimami vei ira na wekai keimami. Sa dodo tale ga yani vei kemuni. Na nomuni loloma e uasivi cake mai na bula keimami taukena. Vinaka vakalevu na kena vakadrodroi na ilumu ni veivinakati ena yakavi nikua. Ena suka na matasoqoni oqo, era veisukaki ena loma ni wasewase. Sa na vakadeitaki ira, dregati ira na veivinakati, na veilomani ena isoqosoqo lotu kei na veiwekani. Vinaka vakalevu na Kalou, na Kalou ni veiwekani. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi nikua. Masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Sa vo tale e tolu na items ena yakavi nikua. Curu mai. Vatuaqa. Taura tale na nomu dabedabe. Taura tale na nomu dabedabe. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Oti ga na tolu qo au sa vunau yani vei keda. Curu mai Vatuaqa. No weapon that form against you, Minister Grant, will prosper. I decree and I declare in the Makaraba Nikituri and the Shandaraba, in the name of Jesus Christ. Right now, I command the fire of God, the fire of God, the fire of God to invest in your life. I can feel it. Something's moving inside of me now, but I like it. This is no ordinary touch. Holy Spirit, you're welcome, for this is your temple. I say, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is moving, is moving inside of me. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is taking, is taking over me. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is working, is working on my inner being. Consuming fire. You're my heart's true desire. I'm gonna keep this fire burning until the day you call me home. I feel so electric. I just can't stay still in my bones. I say, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is moving, is moving inside of me. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is taking, is taking over me. Hallelujah. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is working, is working on my inner being. Holy Spirit, you're welcome. Holy Spirit, this is moving, he's moving inside of me. Hallelujah. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is taking, is taking over me. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is working, is working on my inner being. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is moving, is moving inside of me. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is taking, is taking over me. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire is working, is working on my inner being. Kingdom Music Group. Haleluya. Na wekaqu sa dai, sa kerea me sa curu mai na gauna qo na cuva vei Jisu. Da curu mai na cuva vei Jisu na yakavi vinaka edaidai. Na wekaqu, ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou, koya e yavavala tiko, it's moving. E yavavala tiko na wekaqu sa dai. Tukuna vei iko na yasamu, dodonu me yavavala tiko qori vei iko na Yalo Tabu. Yavavala tiko, dodonu me yavavala tiko qori vei iko na wekaqu sa dai. Sega ni wadra, sega ni dua na wadra caka tiko ena ivunau sa lako tiko yani. Dodonu me sa katakata tiko na yalomu vei Jisu ena yakavi vinaka edaidai. Ena itukutuku sa lako tiko yani ena vunau, ena sere era sa vunau tiko kina vei keda, ira na luveda, ena yakavi vinaka edaidai. Na Yalo Tabu ni Kalou ni sa tiko e yavavala tiko na wekaqu sa dai. Haleluya. Da vakavinavinaka tiko vakalevu na macawa qoka. Yavavala tiko na Yalo ni Kalou ena loma ni tamata wasewase qoka eda tiko kina. Vinaka vakalevu Vatuwaqa. Vinaka vakalevu Nabua. Vinaka vakalevu na tabacakacaka ni mataivalu. Nomudou bucina vata, turaga na italatala qase, liuliu ni wasewase kei na veitacini vakaitalatala, kei na bucini vata, tuvai vata e dua na ituvatuva talei eda tu kina ena macawa oqo na wekaqu, ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Na wekaqu sa dai, nuitaka ni na oti na macawa qoka ena toso ena yavavala na loma ni tabacakacaka oqo Nabua, ena wasewase oqo Nabua, ni sa tiko na Yalo Tabu ni Kalou ena loma ni lakolako oqo na wekaqu, ena yakavi vinaka edaidai. Haleluya. Haleluya. Vosa vei iratou na cuva vei Jisu sa tu e matada ena siga vinaka nikua. Haleluya. Haleluya. Vakarau tiko mai na masu ga me sa na tini tale vei keda ena yakavi vinaka nikua. Meda dabe keda na lomalagi kei vuravura. Mai laveta, laveti Jiova ni kalougata. Mai laveti Jiova ni o koya e Kalou qaqa. Noda Kalou. Ni dua e vakalou vei Jiova o koya na lotu. O koya na laurai ni lotu tiko. Ni dua sa segasega tiko ni lotu, sa sega ni nona Kalou o Jiova. Dina ga ni kila tu. Laveti Jiova, laveti Jiova, Kalou qaqa. Sega tale ni dua e ta e dua na highway ena loma ni wasawasa. Vuravura oqo kei na vuku kece e tiko kina, sega ni sa dua e rawata e dua na highway loma ni wasawasa. Na Kalou duadua e ta na highway. Emeni mada kea. Sega tale ga ni dua e sa vakatura cake na mate ena ibulubulu ni bogi va. Dua ga, koya ga na Kalou. Jiova ni lewe vuqa. Masu o Jisu, Tamaqu, ni vakarokorokotaki. Lasarusa, tu cake. Masu lekaleka nei Jisu, tu cake. Koya e noda Kalou. Noda Kalou. Ni yalo vinaka sara me noda Kalou o Jiova. Ke bale meda qaravi koya, qaravi koya, qaravi koya. Sa gauna ga ni qaravi koya valenilotu, da toso kece vakavuvale da lai qaravi koya. Ke noda Kalou o Jiova. Ke sega, caka tiko na lotu, ni na gunu yaqona, ni na sara TV, ni na vakayakavi tiko ga, ni na dui tiko ga ena vunivale. Ni kakua sara ni lasu ni nomuni Kalou o Jiova, e sega. Ni sa noda Kalou o Jiova, eda na lai qaravi koya na gauna e dodonu me qaravi kina. 18:54, sa qiri na lali mai Bau. Na lali era dau kacivi kina o ira me ra kauta mai nodra moto, me ra sa mai valu. Na ilali ya, na lali ya, 18:54. Sa qiri na lali, sa kauta mai, sa qai vaqo na turaga Ratu Cakobau. Sa sega, sa oti qori. Sa sega ni lali ni kacivi ni valu. Qo sa lali meda sa mai qarava kina na noda Kalou. Vakasausau mada e kea. Qiri tiko ni lali e tiko qo, a veisautaki ena siga oya. Mai na lali ni veikacivi na ivalu, sa lali meda mai sokalou. Kalouca sara na kai Viti nikua. Ni qai qiri tiko na lali, so na daliga e Nabua qo sa sega ni rogoca tiko na lali ya. Ia rogoca tiko o koya na ka rogo levu, dau bogi levu, 12, 11 na kaloko, taqiri toka na lali ya, sa rogoca toka ga na daliga. Au kerekere veisautaka na daliga qori me kakua ni rogoca tiko na lali ya. Rogoca tiko na lali ya, kacivi iko kina na Kalou mo mai sokalou vua. Emeni. Qarauna de rai tiko mai na Kalou e Nabua, sa lewe levu era sa qaravi kalou tani tiko. Sa sega ni qaravi o Jiova ni lewe vuqa. Saravi iratou mada na masu ga ena yakavi nikua. Lululu, lululu tiko vei koya tiko yasamu. Vakacava partner, set tiko? Otioti ni bogi nikua, set tiko qori. Io, viribai Nabua. Nabua, viribai. Viribai. Me kua ni curu mai na maruana, e rawa ya. Ke vakatawa na koro ko Jiova, ena sega ni curu mai. Me vakatawa o Jiova, me viribai Nabua. Ena waigaga ni veivakamatenitaki. Ena bukete dole. Ena leqa ni qavokavoka, viribai. Curumi keda, tucake mada, tucake mada. Tucake mada, sau vua na Kalou. Tucake, tucake. Io. Ni curumi keda na Yalo i Jiova. Tucake mada na wekaqu. Haleluya, haleluya. Qo ga ena maroroi kina na bua. Curumi keda na Yalo i Jiova. Oh! Curu na Yalo i Jiova, e meke, e meke o Tevita. Na bua, viribai, viribai, viribai. Haleluya. Oh, the fire of God. Haleluya. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Vinaka Jisu. Io. Dolava me tarai koya yani, dolava na yalo me tarai koya na Yalo ni Kalou. Masu, masu. Veivuvale, me masu, me masu. Me vakila na tatara ni liga ni Kalou. Masu tiko na bua. Io. Somebody touch. Somebody touch. Vakatara, vakatara na liga oya me tara nomudou matavuvale. Io. O na vakila na liga i Jisu ni tarai iko ni ko masumasu. Tara na yalomu. Oh, hallelujah. Rokova, emeni. Io, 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 Jisu, vinaka. Aleluya. Kalou cecere. Na bua laveta tiko, laveta tiko na Kalou. Me cecere. Sa dina. Haleluya, haleluya, haleluya. Tu cake tu, tu cake tu, tu cake tu ga, tu cake tu ga, tu cake tu ga. Ni vosa na Kalou vei keimami ena bogi nikua. Ni vosa mai. Mami masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Amen. Dabe sobu, dabe sobu, dabe sobu. Starlink, Starlink. Koya oqo direct sara tu ga vakadua i lomalagi cake. Koya oqo. Na yavirau koya va Starlink, keimami sara, keimami Facebook tu ga ni ke vakadua ina yatu lau kece ya. Na Vodafone na Digi sa sini catch kea. Koya oqo. Kila ni o direct tiko i lomalagi. O iko na catch tiko ga ena veivanua kece ga. Emeni. Vakasausau mada e kea. Qo sa qai mai sevutaki sara ena bua, sa qai bogi rua, bogi tolu ga qo ena bua. Neitou Starlink, me tou na kauta tu na yau, me tou na yau, sini catch kina. O Tubou, e down tu na network kece i kea. Ke bale o koya oqo, ena yaco tiko i lomalagi. Nomudou matavuvale, dou walesi tiko i lomalagi ena veisiga, na veisiga, na veisiga. Emeni. Ei, kakua na lako soti ke, kakua na lako soti ke, i cake, i cake, tukuna vei koya tisamu, i cake. Walesi tiko i cake na vuvale. Walesi tiko i cake na catch vinaka kina na ka kece ga. Emeni. Na clear, savasava. Sega tale ni dua na loading, se cava o ni kila tu na gone qo me coco wiriwiri tale tu. Sega. Qai lako mai o koya qo, i tiko kea na network e malumalumu tale tu ga i ke. Loading tiko e vica na gauna, lako tu ga, stop mada na live. Ne loading. Koya qo sega, nona yaco mai ke, sega tale na loading. Tukuna vei koya tisamu, ni ko sa sema i lomalagi, sega tale na loading vei iko. Wow! Sa rawarawa na noqu ivua, mamada noqu icolacola. Emeni. Vinaka. Joni 14:16, 17. Ia au na masuti Tamaqu, na qai tala mai vei kemudou e dua tale Dauveivakacegui, me tiko vata kei kemudou ka sega ni mudu. A Yalo Tabu sa vu ni ka dina. Ko ira sa sini vakabauta na kai vuravura, ni ra sega ni raici koya se kilai koya. Kemudou ga, dou sa kilai koya, dou raici koya, baleta ni sa tiko vata kei kemudou ka na curumi kemudou. Vakasausau mada i kea. O iko, o yau, o tiko i vei? Category cava o tiko kina? Tukuna tiko o Jisu, na lako mai o koya oqo, o ira na kai vuravura era na sega ni raici koya, era sega ni kilai koya. Why? Because they don't believe in the Holy Spirit. Era sega ni vakabauti koya, era sega ni kilai koya se raici koya. O ira sega ni vakabauta. O iko tiko i vei? Io, kemudou ga, e o ira na vakabauta. Kemudou ga, kemudou na kilai koya. Emeni mada kea. Tarogi koya tiko e yasamu, o iko kila tiko na Yalo Tabu se sega? O kila tiko se sega? Me tou vakarau vunautaka oqo e so na itukutuku me rawa ni vukei kemuni, mo ni raici kemuni kina, o ni kila tiko na Yalo Tabu. Kevaka sa sega, bogi sara nikua mo veisau vakatotolo. Veisau vakatotolo. Baleta cava? O iko tu i lomadonu oqo, au tekivuna kina ena bogi ni Moniti. O iko ceguvi. O tu kina oqo mo yalo bula. Ia e yasamu, mo nanuma, ia e yasamu oqo e tiko rawa tale tiko kina e rua tale na spirit. Rua tale na spirit. E dua na Holy Spirit, e dua na evil spirit. Sa na qai vakatau vei iko. Koya cava o digidigi kina mo vakarorogo kina na nomu bula? Ke o vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki, ke bale na o iko na nomu bula o iko, iko vakararavi vei koya na evil spirit. Ia kevaka o tamata dau lotu, nomu bula o iko na yalomu e gole tiko kina Holy Spirit. Koya cava o tiko kina vakalevu? Koya cava? Nanuma, vakadeitaka nikua. O iko sega ni Yalo Tabu. O iko yalo bula ka ceguvi. Na cagi me qai lako mai, liwa mai. Tukuna tiko kina o Jisu, kemudou ga dou na kilai koya ni sa tiko vata kei kemudou. He is with you. Ka na curumi kemudou. He is in you. Ke bale, with us, in us. Vakavanualevutaka vei koya, with us, in us. The Holy Spirit. Emeni. with, with. Ke bale, tiko vata kei iko ena veigauna kece ga. O lako i cakacaka, lako i job, se o lako i sisili, se o lako i kana, se o lako i vei, vei na vanua e tiko kina. He is with you always. The Holy Spirit. O Jisu sa lako. Tukuna o koya, e yaga vei kemudou meu lako cake. Keu sini lako, ena sini lako mai o koya na Dauveivakacegui oqo. E yaga vei kemudou meu lako. Ia ni sa lako mai o koya, koya na mai vakatakila vei kemudou na ivalavala ca, na dodonu kei na lewa. Ena Joni wase 16, 17 ki na 8. Ia, au via kaya vei keda, sa tiko oqo na Yalo Tabu. Ia na ka ga au via taroga tiko ena bogi nikua, vakacava o vakila ni drau dau tiko vata kei na Yalo Tabu? Drau tiko vata kei na Yalo Tabu. Koya e tiko ena veigauna kece ga. Sega wale ni tiko, o iko dodonu mo vakila tale ga na katakata e dau curumi iko. John Wesley, na Aldersgate Street experience ka vakila o koya, ka rau sa lomani me 1738, vakila kina o koya na katakata ya. My heart was strangely warm. Sa katakata na yalona, dina ga ni a talatala tu mai, sini bau sotava na katakata ya. Au taroga tiko, au bolea tiko kina lotu Wesele, au bolea tiko kina veisoqosoqo lotu, vakacava? Sa vakilai tale tiko e Viti na katakata ya, se sa yali? Ke sa yali, rogoca na ivunau ena yakavi nikua. Matai. Tukuna tiko vei keda na iVola Tabu, kakua ni dau lasu vua na Yalo Tabu. Na Yalo Tabu e dua, it's not a force. No. Koya e dua na ka, na lewe tolu vakalou, the Holy Spirit. Ka kece tiko vua. O koya na lewe tolu vakalou, au kerea mo ni kila. Tiko eso na matalotu e cori tiko qo ni qarauna vakavinaka. They don't believe in Holy Spirit. O ira tukuna tiko, it's just a force. No, it's not a force. Na Yalo Tabu, koya na lewe tolu vakalou. Ia kua ni dau lasu vua. Emeni? Emeni? Don't lie to the Holy Spirit. Don't lie. Don't lie. Cakacaka, wase 5, tikina e 3. E vakaevei na qase? Qo sa vosa o talatala Pita. Nona loma ni bai ni cakacaka. Sa kauta yani o Ananaiasa, na qase na Soli. Qai kauta yani vakalailai ga. Vakacava na qase? Sa o koya dina qo. Io saka, kemuni talatala. Qai vaqo na italatala Pita. Vakaevei, ni sa vakasinaita na yalomu ko Setani, mo lasu kina ki na Yalo Tabu. Sini so na qase ni lotu tiko ke, dau lasu tiko vua na Yalo Tabu ena nona isolisoli ena veisiga tabu. Kauta kece tiko mai ke na ka e dodonu mo kauta mai. Kakua na lasu vua na Yalo Tabu. Emeni. Emeni. Ke o tara na ka ni soli ka ke, sa da na qai kila kina na leqa tu vei keda ena noda tauri lavo, ka da qai lasu tiko, lasu tiko, lasu tiko. Tukuna o Pita, talatala, cava o lasu kina ki na Yalo Tabu? Vakasinaita na yalomu o Setani. Qarauna, sa sega ga ni Yalo Tabu, kila na cava? Sa na vakasinaita ga na yalomu o Setani. Tarogi koya tale, o iko vakasinaiti tiko na cava? Yalo Tabu se o Setani? Taro, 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 me kida tiko, me yadra tiko na yakavi nikua. E vakasinaiti tiko na yalomu, Yalo Tabu se o Setani? Taro, me veisau na bula, veisau na bula. E dodonu meda vakasinaiti ena Yalo Tabu. Efeso 5, 18, 19. Dou kakua ni mateni ena waini, ni sa ia kina ka vakasisila. 19, dou vakasinaiti ga ena Yalo Tabu. Emeni. Meda vakasinaiti na tamata ni Kalou, kakua ni dau lasu ki na Yalo Tabu. Sa yaco yani. Sa yaco yani. Tukuna vakadodonu na ka e dodonu mo tukuna. Kua ni o lasu tiko, kakua ni o lasu tiko. Kena ikarua, kakua ni o vosa vakacacataka na Yalo Tabu. Do not blaspheme the Holy Spirit. Kua. Kua ni vosa vakacacataka. Marika wase 3, tikina e 29. Rawa ni bokoci nomu ivalavala ca ke o vosa vakacacataka na Tamaqu. Rawa ni bokoci nomu ivalavala ca ke o vosa vakacacataki au, Jisu. Koya ga sa vosa vakacacataka na Yalo Tabu, ena tu vei koya nona ivalavala ca ka sega ni mudu. Unpardonable sin. Sega ni vosoti. Qai o vakatutusa tiko yani sa sega ni vosoti. Ni ko vosa vakacacataka tiko na Yalo Tabu. Vosa vakacacataki vakacava na Yalo Tabu? Nomu coqa na cakacaka ni Yalo Tabu, na cakacaka ni lotu e caka tiko. Qai o vosa suruya tiko mai. O sini via muria. Qori na vosa vakacacataka na Yalo Tabu. O cei e baci vosa vakacacataka na veivakalotutaki e lako tiko? O cei e cakava? O cei e cakava? Rogoca mai nikua. O iko vosa vakacacataka na Yalo Tabu. Nomu ivalavala ca e sini bokoci, sa tukuna o Jisu ya. It's an unpardonable sin. Cannot be forgiven. Sini rawa ni o vosoti. Qarauna, qarauna. The Holy Spirit is with us. Is with us and in us. Kila vinaka o koya ni ko sa vosa vakacacataki koya tiko. Na veivakabulai, a vosa kina o Jisu ya, baleta ni sa veivakabulai tiko o koya, ra qai kaya, o, qori na kaukauwa ni nodra liuliu na tevoro. Veivakabulai tiko kina o koya. Ko ra vakacemuri tevoro tiko kina qori, qori e kaukauwa i Pilisepupi. Qai vakayagataka kina o Jisu na vosa oqo. Na noqu cakava tiko na cakacaka qo ni veimasulaki qo. Dua na ka na binibini talatala, au sega ni maduataka meu tukuna. Binibini talatala ni lotu Wesele. Veitalatala veimatalotu. Era coqa toka mai, au tukuna, ni qai lai sota ga ni kei Jisu mai cake ya. Au kila niu cakava tiko na cakacaka e talai au mai kina o Jisu. Era coqa tiko, era coqa tiko. Unpardonable sin, qarauna. Kua ni dau vosataka na ka ni lotu. Kua, kua, kua. Ke o sa bese ga, galu, tu vakadua, kua ni toso mai loma. Baleta e lelevu cake era tu i loma oqo. Era via qarava tu na itavi ni lotu, vakasausau mada kea. O iko vakabauta ni o iko ya. Kua ga ni o vosa vakacacataka. Emeni? Tabu, tabu. Marika 3:29. Tabu sara ya. Dua tale. Kakua ni o bokoca na Yalo Tabu. Do not quench the Holy Spirit. Matai ni Cesalonaika wase 5 tikina e 19. Ka dou kakua ni bokoca na Yalo Tabu. Na bokoci vakacava? Qo. Sa vakauqeti iko tiko na Yalo Tabu mo veisau. Vakauqeti iko tiko na Yalo Tabu na veimataka mo yadra mo masu. Qai o vucesa tiko ga. Qai o vucesa tiko ga. Rogoca sara. Na vakavica wale ga sa biuti iko sara na Yalo Tabu. Sega tale qai via vakayadrati iko. Qai o lewai o tu yani. Amu na moce lutu tu qori. Rawarawa. Very simple. Se cava? Io. Dau veivakauqeti na Yalo Tabu. Sa dau uqeti iko tu na Yalo Tabu. Ei, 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 na qase, na qase. Sa rauti o mai. Sa vica vata me mu bilo. O io sa via vosa balavu mai na qase. A? Sa na uqeti mai na Yalo Tabu. Sa na uqeti na yalomu. Sega, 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 set, set. Qai kamikamica toka vei iko na soqo ya. Okay. Toso tale, mada vakalailai. Raica. Ya sara ga na bokoca tiko na vosa ni Yalo Tabu, sega ni via vakarorogo kina. Vakacava? Sega ni so tiko ke, rogoci au. Ni sa rogoca tiko na macawa oqo, na maruana, na maruana, na maruana. Sa vunautaki sara ga yani, kila na cava? Ni qai dua e cakava tale tiko i loma ni oti qo. Kila na cava? E cava? Koya e vosa vakacacataka na Yalo Tabu. O koya e bokoca tiko na cakacaka ni Yalo Tabu ki na nona bula, baleta ni sa tukuni yani vua. Sa o bese ga ni o rogoca. A baci vuqe tale mai, na qase, sa rauti iko qori. O iko sa lamawa. E dodonu mo sa lai davo, baleta o cakacaka ni mataka. Sega, qase ni bula toka na yalona, dabe toka ga qai cobota toka. Qai via tu o na qase sa tu ceba. Ma. Vanua na qai tina, sa na qai tu na Yalo Tabu, ia qai laivi iko yani. Qai o vakavitalia tu yani, qai lewai iko. Au sa oti noqu lewai iko. Ni taura rawa, vakarerevaki ke sa biuti iko na Yalo Tabu. Lesoni nikua na ivola ni Vula, e tekivu sara na tikina e 14. A sa biuti cei? Saula na Yalo i Jiova. Ya na tikina e 14, 13. Sa qai wilika mai na 13. Sa curumi Tevita na Yalo i Jiova. Ia, Saula na tui, sa tukuni vaqo, a sa biuti koya na Yalo i Jiova. Ni qai qarauna, ni qarauna, qase, sega ni dredre vua na Yalo Tabu me biuti iko. Kua ni o bokoca tiko na cakacaka ni Yalo Tabu. Emeni? Emeni? Sa rauti keda. Kua ni o bokoca, kua ni o bokoca. Do not quench the Holy Spirit. Dua tale. Kua ni ko dau vorata na Yalo Tabu. Emeni? E cava? Tukuna vei koya e yasamu me kila, kua ni dau vorata tiko na Yalo Tabu. Kua. Cakacaka 7:51. Kemudou na yalo kaukauwa, sa sega ni cili na yalomudou, dou sa dau vorata tiko ga na Yalo Tabu. Tukuna e dua na ka, tukuna mai e dua na ka. Tukuna mai e dua na ka, tukuna yani e dua na ka. O vorata tiko ga. Sa vosa tiko na Yalo Tabu, sa via tukuna tiko na Yalo Tabu. Sa rauta qori, stop committing sin. Sa rauta qo. Sega, o iko cakava ga. O iko sa veivorati tiko, baleta na cava? Yalo sega ni cili, qai yalo kaukauwa. Yalo kaukauwa, o veivorati tiko kei na Yalo Tabu. Kua ni dau vorata na Yalo Tabu, na wekaqu. Emeni? Ke o vorata tiko, e yakavi nikua, e vinaka mo sa vakavouya kina nomu bula. Sa rauta na vora. Baleta o iko ga o na kamusu kina, o kavoro, leqa nomu bula. Sa rauta. Spirit is God's mark of ownership on you. Na Yalo Tabu e nona ivakatakilakila na Kalou ni taukena na nomu bula, ni ko sa nona na Yalo Tabu. Mark of ownership on you, the Holy Spirit. Rogoca tiko na bibi ni tukutuku qo. Oti ya, a guarantee that one day God will set you free. Vakadeitaki keda, na Yalo Tabu, ni dua na siga eda na sereki mai na mate, mai na ivesu, mai na ivau kece ga, ni da sa maroroya na Yalo Tabu. Kua ni ko ni dau vakararawataka na Yalo Tabu. Na luvuci ni vuravura oqo, na luvuci ni vuravura oqo, baleta ni sa vaqo na Kalou, sa sega ni rawa ni veileti tiko na noqu Yalo Tabu kei ira na tamata. Sa sega ni rawa. Baleta na cava? Sa vunau tu o Noa, vunau tu o Noa. Era sa vakaduiduile, era sa vakaduiduile, era sa vakaduiduile, era sega ni via rogoca. Rogoci au, na ivakatakilakila tu o Jisu Karisito ena Maciu 24, ena vakataka na gauna i Noa. Last days. Noqu ivakatakilakila niu sa na vakarau yani na siga i Noa. Na gauna i Noa. Why? Baleta ni ra sa bese ni via rogoca na tabatamata era bula tiko na vosa ni Kalou. Sega li ni sa yacova tu o Viti na gauna oqo, na tamata sa sega ni via rogoca na vosa ni Kalou. Levu sara ga e vakarorogo tiko mai na bogi nikua. Levu e yaco tiko yani vei ira oqo na ka ni vosavosa ena loma ni macawa taucoko oqo. They don't care. They don't bother about the word of God. Sa sega, sa sega mai. Sa yaco mai dua na vakatabatamata, tabatamata vakatitiqa. Sa veileti tiko ga vakalevu na tamata kei na Yalo ni Kalou ena gauna edai. Au kerei keda i Nabua meda sa vakayacora e dua na veisau. Kevaka o dau vakayacora tiko eso na ka, veicoqacoqa kei na Yalo Tabu, qai qarauna vakavinaka. Na ivalavala ca e sega ni bokoci rawa. Sega. O koya e vaka ga na tamata e ka bula, e mosi na yalona, e mosi. Do not grieve the Holy Spirit. E rarawa, e mosi, ni da dau vakararawataki koya, ni da dau veivorati vata kei koya, ni da vosa vakacacataki koya. Isa, ni loloma, ni loloma na tamata lotu, na tamata e vakabauta na Kalou, ni kakua ni dau tovolea. Ena lima na ka au wasea ena yakavi nikua, qarauna sara vakavinaka. Baleta na cava? Rogoca sara vakavinaka, kaya tu o Jisu, au lesuva tale na lesoni ya. Joni 14, 16, 17. Au na masuti Tamaqu me qai tala tale mai e dua na dauveivakacegui, a helper, comforter. O koya me mai vakacegui keda, me tiko vata kei kemudou. O koya e tokoni keda. Our best. E tarai koya na vosa oqo, vosa ni Kalou nikua, ni sa mai veileti tiko ga na yalona. Qarauna, ena tau na uca. Tukuna vei koya e yasamu, ena tau na uca. Ena tau na uca. Ia e sega ni uca ni vakatatau. Rogoca, sega ni uca ni vakatatau. Sa tau na uca ena gauna i Noa, ena vuku ni nodra veileti ki na Yalo ni Kalou. Era qai nanuma, o, sa totoka na uca oqo, da vakatatau. Sa vakatatau tiko, sa tubu tiko ga mai na ka oqo. Doka ni vale, vunikau sa leka. Na highest mountain, 7 meters. Na titobu ni wai mai na highest mountain ni vuravura oqo. 7 tale na mita na wai. Ke bale na waqa i Noa, soko galala sara tu ga, sega ni rawa ni kasa ena dua na vanua oqo. Era nanuma o ira ni uca ga ni vakatatau. So beka ena yakavi nikua, ni raica tiko na veivakalotutaki oqo e Nabua, e nanuma o koya, no, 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 e qori e normal tu ga, qori e set tu ga, qori e dua tu ga na ka, kena ivakarau ga. Rogoci au sara wekaqu, na uca ena tau. Au kerea, tukuna vei koya e yasamu, ena tau na uca. Tau na uca. Ia na uca ya me qai tau, iko mo sa vodo i waqa. Emeni. Me digidigi na Kalou, me digitaki iko mo vodo i waqa. Baleta era tamata, era cakacaka, era vakaitutu vinaka, era vakalevu nodra ilavo. Ia e dua na ka, era sega ni vodo rawa ki waqa. Na vodo i waqa e sega ni ka ni vakailavo. Na vodo i waqa e sega ni ka ni vuli. Na vodo i waqa e sega ni ka ni cakacaka. Na vodo i waqa, koya ga e qarava na Kalou, ka vakabauta na Kalou, ka vakarorogo ena domo ni Yalo Tabu. O ira ga oqo era na vodo i waqa. Sa mai cava na veivakalotutaki ena yakavi nikua? Siga Tabu sa lotu ga ni veitalatala ivakavinavinaka. Ia ena yakavi nikua, cava na vakatulewa kina? Cava na vakatulewa kina ena macawa ni Yalo Tabu oqo? Vakacava? Mo bau dau bau tovolea mada vakavuvale e dua na ikalawa vou. Me yaco mai na Yalo Tabu ni Kalou. Ni caka na masumasu mai vale, e lutu na Yalo Tabu ni Kalou. Au lesu tale qo. Ni caka na masumasu mai vale, nomudou vuvale, mo dou na vakila na lutu ni Yalo Tabu ni Kalou. Sa yali tiko na lotu Wesele. Tou vakalewai ira tale tiko na Penitiko. O ira sa tiko na vanua ga tou a tekivu kina o kedatou. Tou a tekivu i kea. Ni sa mai sega vei kedatou, tou sa qai vakalewai iratou tale toka. Ya tale ga na ka e yaco ena siga ni Penitiko. Era a vakalelewa. O, ra mateni, Ra mateni, ra mateni. Tukuna o Pita, sega, sa qai mataka lailai qo. O cei me mateni tu ena gauna qo ni sa qai yadra mai o keda mataka lailai? Ia ni sa yaco mai na kaukauwa ni Yalo Tabu. Na wekaqu, noqu matavuvale, ni sa curumi na Yalo Tabu, e tukuni na vakacegu e kauta mai o koya. Na vuku e kauta mai o koya. Kauta mai. Kauta mai na kaukauwa. O ira waraki Jiova era vakaukauwataki tale. Jimini na bua. Au rogoca ni o ni tiko qo voli qo. Kila na cava? Ni via qito tiko o kemuni. Na qito ena vinakati kina, you need strength, you need power to play a good game and a winning game. You need the power. Rogoci au sara. Na kaukauwa ni vakasaqara tiko qori, ni sa yaco mai na kaukauwa ni Yalo Tabu vei kemuni, o ni na qaqa, o ni na sega ni druka. Ena lako tu na mataivalu qori, ena doudou. Rogoca sara, rogoca sara. Wise up, wise up, wise up, wise up. Tukuni mai, qo na timi ni Viti sa qai fit duadua. Sa lako qo. Ia oti sara ga e vica na miniti, sa curu tale yani i loma, kena koya sa lako mai tuba. E cava? Tukuni ga ni sa fiti. Ia sega ni oti tiko o koya, vitu na miniti, sa i tuba tale. Curu yani na sub, impact player. Me cava? Me lai vakaukauwataka tale na timi, me dei tale na kena kaukauwa ka tekivu kina. Ia rogoci au, Aisea 40:31. Ia o ira era waraki Jiova, they will renew their strength, they will renew their power. Nomu tereni tiko qori sa vinaka na bua, totoka cauravou, nomu tereni. Ia qori e dau vaiyalayala ga o koya qori. Koya ni ko sa sema vua na Yalo Tabu ni Kalou me vakaukauwataki tiko iko. Rogoci au, renew, renew. Ke bale na gauna era malumalumu kina o ira, o iko dei tu ga, kaukauwa tu ga. Baleta na cava? E vakavoui, e vakavoui, e vakavoui nomu power, nomu kaukauwa. Ni sa leqa nomudou kaukauwa, sa oti, nomudou vakatulewa tale ga, your decision. E meke, e vakadavori Koliaci, o na qaqa ena ilakolako qo. Na wekaqu, iko bau via sureta na Yalo Tabu ki na nomu bula? A? A vinakata? Okay, you come tonight. Mai. Come and experience the power of the Holy Spirit tonight. Come, lako mai. Ke sara. Lako mai. Sureti iko na bogi nikua. Jimmy. Dou vinakata na kaukauwa vakaikuritaki. To renew your strength all the time, you come. Lako mai. Dolava na yalomu. Ke o sega ni yaco rawa mai ke, tiko mai vale, vakila na tatara ni liga ni Kalou vei iko ena bogi nikua. Na wekaqu, e sega ni tabu. Sega tale ni dredre, baleta o Jisu tale ga e tiko yani keri. Ko na Yalo Tabu qo e tiko yani vata kei kemudou. Dua beka e sema tiko mai na mona livaliva ena bogi nikua. Holy Spirit, experience the power of the Holy Spirit. Yes, it's flowing. It's flowing. You receive. You receive the power. Receive. Mai. Au kacivi iko mai ke, mai ciqoma ena bogi nikua. To feel that warmth of the Holy Spirit. You come. Mai. Dolava na yalomu. Bogi nikua. Me yavavala kina na Yalo Tabu ni Kalou ena loma ni vale. Yavavala, yavavala, yavavala. Holy Spirit. Mai Yalo Tabu. Ciqoma, ciqoma. Mo vakila mada na cava na Yalo Tabu ni Kalou. Vakila mada. Iko dodonu mo vakila. Yeah, the Holy Spirit is with us. He's with us. He's with us. He's with us. Drodro yani, me drodro. Dolava me drodro. Me dolava me drodro. Lotu Wesele. Me yaco yani na buka ni Kalou na Yalo Tabu. Ciqoma na katakata oya ena bogi nikua. Ciqoma. Receive. Receive. Receive, brothers and sisters. Dolava na yalomu, dolava. Na dau drodro yani na kaukauwa oqo. Mo vakila edaidai. Mo vakila ena bogi nikua. Ni duatani na draki e solia vei keda na Yalo Tabu. Oh, hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Thank you for your presence, Holy Spirit. Thank you. Vinaka, vinaka. Dolava na yalomu. Na wekaqu, iko na kila na yavavala ni Yalo Tabu ina nomu bula. Kila, vakila ena bogi nikua. Duatani, duatani, duatani. Mo vakila na duatani ni draki, duatani ni draki. Katakata, liwa tiko yani ena bogi nikua. Macawa ni Yalo Tabu, ciqoma, ciqoma. Ena yaco mai, e yaco mai, e yaco mai. Ena yakavi nikua. Dolava na yalomu, dolava. Sa drodro tiko yani qori, sa drodro tiko yani qori. Iko mo na ciqoma. Ciqoma ena bogi nikua. Sa drodro tiko yani qori. Drodro yani. Donu mo na vakila ena bogi nikua. You have to receive. Receive this power. Receive, receive. Ciqoma, ciqoma na wekaqu. Masu, dolava na yalomu vua na Turaga. Masu vua na Kalou, masu mada, masu mada. Masu tiko vua na Kalou, na vakila na toso yani ni Yalo Tabu ena bogi nikua. Masu, masu iko. Masu sara ga. Masu vua na Kalou, masu. Masu vua na Kalou. Sureta ena bogi nikua. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Dolava na yalomu. Masuta na Yalo Tabu ena bogi nikua. Masuta na Yalo Tabu. O, dolava na yalomu na wekaqu. Kua tale vakawelewele tiko. Kua tale vakawelewele tiko. Kua tale vakawelewele tiko. Holy Spirit, inspire us tonight. Holy Spirit. Dolava, yalo vatu ena sega ni curu kina o koya, ena sega. Vakamalumalumu tale na yalomu ena yakavi nikua. Vakatara na Yalo Tabu. Masuta tiko na Yalo Tabu ena bogi nikua. Masuta. Masuta. Ciqoma tiko na buka waqa ni Kalou na Yalo Tabu ena bogi nikua. Ciqoma, ciqoma, ciqoma. The flame, the flame, the flame of the Holy Spirit. The flame, the flame of the Holy Spirit. Receive, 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 receive. Ciqoma ena bogi nikua. Lako mai me nomu, e lakovi iko tiko mai. E lakovi iko tiko mai. E lakovi iko tiko mai. Yalo Tabu ni Kalou. Lakovi iko tiko mai ena bogi nikua. Sa yabaki vica nomu lotu? Sa bau vakila na Yalo Tabu ni Kalou ni tarai iko yani? Vakacava nomu tucake tu qori? Sa vakila e dua na yavavala, dua na veisau? Ke sega, taroga nomu bula ena bogi nikua. Dolava, dolava nomu bula. Dolava, dolava. Holy Spirit. Io. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Oh, Holy Spirit. Io, Turaga Jisu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Yes. Yes, Lord. Thank you. Thank you. Na vakavoui, na vakavoui, na vakavoui ni lotu, ni na Yalo Tabu. Me sobuti keimami ena bogi edaidai. Me mami ceguvi kina na nomuni kaukauwa. Sobuti keimami tale mada na Kalou. Sobuta tale mada na loma ni rara oqo. Me ra vakila o ira vakayadudua era tiko oqo. Sa drodro yani na ilumu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Kei na bukawaqa, kei na katakata. Sa tara na nodra bula ena bogi edaidai, neimami Kalou. Masu, yaca i Jisu ka iVakabula. Masu vata kei au. Masu vata kei au. Turaga Jisu, au sa cabora noqu bula. Dolava na yaloqu. Sureti kemuni, mo ni sa mai noqu. Emeni. Sa miri mai na kena uca. Vakasausau vua na Kalou. Yes. God is with us. Sa tiko vata kei keda na Kalou. Dua tiko i ke sa qai vakatulewa vakadua. Lako i saqu matau, maui, sa na qo, sa na qo. Sa qai vakatulewa vakadua, tolo, tolo, nomu siga vinaka. Se tamata kece me na lai solia na nona bula vei Jisu. Ke sega, o calati lomalagi, o lako i eli. Mo na solia, nomu siga vinaka nikua, lako i sa na qo, lako i sa na qo, lako ga i sa na qo, tu cake lako. Lako, toso, toso, ena so e tiko i ke. So e tiko i ke, so lotu cava lako i kea. Tarai nomu lotu, o na vakauti lesu tale na yacamu vei ira nomu italatala, lai qaravi kea. Ke o dau papitaiso, taba lomoci, qai lai papitaiso yani kina. Keitou sa na qo, duatani. Vanua rau tautauvata kina qo. Veiqaravi. Lako, toso, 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 toso. Levu tiko ke se bera solia tiko na nona bula. Lako vei Jisu. Lako vei Jisu. Lai volai na yacamu i kea. Keda sa tiko qo, nuitaka, lai vasaga, masu, lolo, wili Vola Tabu. E yaco tiko yani na kaukauwa ni Kalou ki na noda bula. Emeni? Sa vinaka. Toso kea, toso kea, toso sara, sena, sena. I vei o iratou dau veiqaravi? Dou toso, i vei o ira da team? Toso ke, toso ke, toso kea, toso kea, o ira toso. Kena vo sa toso yani. Toso yani ki muri. Suka lesu yani, suka lesu yani. Vinaka vakalevu. Toso sara i keri. Nomuni siga kalougata nikua. Nomuni siga vinaka nikua. Toso ke. Mai, toso, toso. Toso, toso. Toso kea. Veivakalotutaki tu cakava tiko qo, era soli bula na ivakavuvuli ni Katolika. O ira na Tui Rara, era soli bula. Tu ga na kurusi e domodra, era sa mai soli bula vei Jisu. Dua na ivakavuvuli sa tarogi, o iko sa lai tu cake vei talatala? Qai tukuna o koya, io. Au tu cake ga meu lai solia noqu bula vei Jisu, au Katolika tiko ga. Wananavu ya. Rogoci au. Veisureti e tiko ena loma ni lotu Wesele, sega ni o lako mai ke. Sega. Lesu tale na nomu lotu. Mo raici Jisu ga. Raici Jisu ga. Drau sota. Vinaka. Dua tiko i ke, o koya e dua me lako mai Nadi. Tiko i ke. Koya lako mai Nadi. Tiko sega. So e tiko qo me masulaki. Sega. Mai na soli bula, mai na soli bula, mai na soli bula. Okay. Okay. Sa sega ni dua e tauvimate. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Mai, mai na under 18. Mai na timi ni Nabua. Mai ke. Ke. Ke, liu ke. Mai timi ni Nabua. Qori, kerikeri. Tikari. Qori. E, tu kara mai. Qori, vinaka vakalevu. Da vakasausautaki iratou mada na timi. Noda timi qo. Noda timi. Tou veivakalotutaki mai Nadroga. Vakarau challenge sara yani o Suva vei Nadroga na Farebrother, se cava ya? Ia. Ra keimami masulaki. Raica na qito ya, ratou tukuna, isa, talatala, donu me keitou druka na qito qo, keitou qai qaqa. Tou ka lelevu ni Suva, tou ka lalai. A volai nodratou tu ga na polo ena gauna kece. Kua ni da via qaqa ga. E? Da lai mai, lako sara mai vei Jisu. Oti ga na qito ni da sa qaqa, mateni tale. E veicalati tiko ya kemudrau. E? O Jisu ena raici tiko mai, kila tiko koya na mataka. Kila tiko koya na cava na ka o ni na qai lai cakava tarava, kila tiko koya. E, vakadua sa via qaqa. Ia, o koya ga ya. Da sa kila, o keda qo na kai Viti, da kila tu na ka kece baleti Jisu, da kila. Au nuitaka ni o ni na maroroya. Dou maroroya na savasava, dou maroroya na nomudou vakabauta na Turaga, na ka dou vakavulici mai kina, dou maroroya. Na vakaukauwa, na kaukauwa sa vunautaka tiko vei kemudou. Dou sa rogoca oti na ivunau ya. Koya na kaukauwa ya. Koya mo dou rawata. Dou rawata. Keda yadudua, da dui saga. Me tiko na kaukauwa ya, ena sega ni lutu sobu na ivakarau ni qito, ena sega. You don't need any sub. Ena qito. Qo na ka dina, tovolea. Tovolea mada. Rawa ni o lolo sara tu ga o lai qito i rara. O na kaukauwa cake vei dua e kana yani. Ni ko lolo. Ya na ka e duidui kina, ni dua e vakasaqa na kaukauwa. E tu vua na Kalou. Dua tani ya. Ena cabe cake vaka, e vakatabana vakaikeli. Cabe cake. Kena karua, cici, sega ni oca. Lako, sega ni malumalumu. Sega ni dua e vakalasuya na dina ya. Dou sema ga mai vua na Kalou nikua. Dou sa sema na yalodina, ia na nomudou ivotavota. Dou na cici tu, dou na sega ni oca. 80 minutes, full 80 minutes, rawa ni 100 minutes, sega na oca. Baleta sa tukuna o Jisu, sega na oca, sega na oca. Ia qo, so na tereni, full tereni vinaka tu ga. Sa qai vica ga na miniti, sa dara me tale i tuba mai vakatabakelekele tale tu yani. Sa leqa na kaukauwa, leqa na vakatulewa. Leqa sara na vakatulewa, your brain. Koya qo e leqa sara ga. Ia ni sa vakaukauwataki, koya qo ena tu vinaka tale tu ga. Emeni. Na maroroi kemuni tale ga kina na Kalou mai na mavoa, mai na veileqa eso e loma ni rara. Ni vakabauta. Au sa masu. Sa masu. Kemuni sa neimami Kalou, ratou na lai qito ni mataka na timi era sa tu qo. O cei me qito? O cei era tiko ena batidrara? Ni yalovinaka ni qai tara na nodratou bula na manidia, ira kece na vakailesilesi, na coach. O cei me digitaki, ni qai tatara kina na nodratou bula me ratou na vakatulewa. Kemuni saka na Kalou, nodratou lako i lomadrara na cauravou. Tu kina na mavoa, tu kina na leqa. Au masu ni ratou na ubia na nomuni dra, ratou na lako voli me vakataki Tevita e vakabalea na tuwawa levu ya. Era soro, era rere na kena dau, era vulica na ivalu, era soro. Ia na gone na ivakatawa ni sipi qo e beci voli ga, ia qai vakadavora na tuwawa levu ya. Masu nikua, na timi qo, ratou sa vakararavi vei kemuni ena bogi qo, ni na solia vei iratou na kaukauwa ya, vakadavori kina na Koliaci kece ga ena tu e matadratou ena bale kece ga. Me ratou lumuti, ratou vakaukauwataki ena siga nikua. Masu me ratou lesu ena qaqa, ena yaca i Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni. Tou lako. Vakabauta. Tou lai vakabauta. Qito vata kei kemudou na turaga, tou toso. Vinaka, sa sega ni dua e masulaki, vinaka vakalevu. Vei? Atena. Okay. Kemuni kece qori, awa, awa. Kemuni na mai masulaki. Sa 10 rawa na lotu i ke, au kerea da qai lai sota i kea. Baleta sa soso qo, e? Sa donu? O, da qai lai sota i kea, valenilotu. Valenilotu. Dou raici ira tu ga qori me ra qai kau yani i kea. Sa 10 rawa na noda lotu ena yakavi nikua. Da vakasausau mada vei iratou na nodatou timi qo. Vinaka vakalevu timi. Vinaka vakalevu. Qori na irairai ni nomudou vakabauti Jisu, dou via mai vakararavi vua. Kalougata na tamata e vakararavi Jiova, nuitaki Jiova ga. Sa vinaka, kemudou na tauvimate qori. Dou qai lako i valenilotu, ni suka na lotu qo, au qai lako yani kina. Sa donu, e? Me sa soso tiko i loma qo. Sa cava na noda veivakalotutaki, eda na qai sota tale i ke ena 10 na kaloko ena sigalevu ni Sigatabu. Matasere, matasere, mataveitokani, youth. Me dabe i cake qo. Eratou na mai lotu i liu na 8 ki na 9 na mataivalu, eratou na vakaitavi tiko kina na masu ga. Lotu na 10, dou sa vakaitavi kina, kemudou na matasere ni tabagone. Au kerea mo dou qai vakarau vakavinaka na sere, baleta ni na lako tiko na live stream. Baleta ni na vakarautaki vakavinaka. Na noda sakaramede ni vakayakavi ni Turaga, sa lelevu tiko qo. Kena ivakarau dou qaravi tu mai na veivanua eso ni tini, 1000 na tamata. E sega ni 30 na miniti. A oti. A oti. Kena ivalavala, au na qai mai vakamacalataka ni Siga Tabu. Kerea ga vei kemudou na tuirara, ni na veivalenilotu, nomuni bilo ni vakayakavi ni Turaga me kau mai, me levu na bilo. Kei na kena vakarautaki mai rauta me sivia na 1000 na madrai, me vakarautaki rawa mai. Kua ni kau umauma tu mai, me sa dovidovi mai vakalalai. Tou sa na tiko kina na italatala, keitou na qai qarava ya. Au na qai vakamacalataka yani na kena ivalavala. Mataka. Sa tukuni mai qo, mataveitokani wasewase e sota ena 1 na kaloko. Sa qai vakadua, sega ni dau va tu qo na kena irairai, da vakavinavinaka. Noda veivakalotutaki qo. Na veivakalotutaki e lako tiko qo, e 28, 30,000, ena dua na bogi. Era saravi keda tiko mai. Bale sa lewe levu sara, Siga Tabu na lewe levu tale. Era saravi keda. Sa na volekata tiko beka na 200,000, era saravi keda mai loma ni macawa oqo. Da vakasausau mada vei ira na sema sara tiko mai ena gauna oqo na viewers. Vinaka vakalevu nomuni veitokoni tiko mai. Ena nomuni sema tiko mai na veivakalotutaki e Nabua. So era soli bula, so era vakabulai ena nodra sarava tiko ga mai na veivakalotutaki. Levu na vakavinavinaka na comments. Vinaka vakalevu talatala, keitou qo, keitou sa vaqo, vaqo, sa totoka. Qai vakacava o keda na tiko i loma qo, tiko i Nabua, ke qai sega na veisau, ia sa sini macala. Ke sa veisau rawa o ira na veiyasai vuravura ena veivakalotu qo, nuitaka o Nabua tale ga ena yaco na veisau. Sa cavuta na vakavinavinaka ena bogi nikua. Vinaka vakalevu na kena ukutaki tiko veisau ena veiyakavi. Dua mada na noda vakasausau vei iratou qo. Vinaka vakalevu. Tou na qarava tiko ro. Vinaka vakalevu na radini talatala qase, radini tuirara, tou kece na qarava tiko na vuvale, vakaitalatala qase, na tou qarava tiko na stage qo totoka. Qai stage levu vinaka keitou galala kina, sa vakavinavinaka. Sa nuitaka, sa tukuni tiko December da na baci sota tale kina. Nodra na youth, sa na ka levu cake. Me tou na tarai Suva yani, tou tarai Nausori. Meda lako yani kina, meda reach out yani. Sa kena tekivu qo, sa kacabote rawa qo. Da sa na tadola yani, da masulaka vua na Kalou. Meda toso, meda qarava na cakacaka. Mera sereki ra galala kina o ira na lewe ni vanua, e? Sa vinaka, otioti ni sere. 343 ni sere. 343 ni sere. Me sa tiko ga kei keda ni da sa tawase tu. Ni na oti na sere, laga na sere ni amen. O ratou na qai lagata e dua na sere na vuvale, dau tini tiko kina na veivakalotutaki ena veigauna kece. Ratou na qai lagata ena bogi nikua. Ni na oti na qai dua tale kena action chorus, meda sa na qai veisuka yani. Da sa tu cake. Da sa lagata na sere vua na Kalou. Sureta na italatala ni mataivalu me na qai mai vakasukai keda na bogi nikua. Keimami sa vakarokoroko vei kemuni na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa rauti keimami vakavinaka na nomuni vosa. Sa talai, sa ravutaki vakaukauwa. Keimami sa ciqoma ena yakavi vinaka nikua. Keimami sa vakarokoroko, keimami sa doka. Keimami sa vakavinavinakataka na nomuni veitalai, na nomuni veivakaukauwataki ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sa tau vata kei na kena uca, keimami sa vakavinavinaka na nomuni tiko vata kei keimami ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ko ni sa veisotavi na Kalou ena bogi vinaka ni siga edaidai. Sa yavavala na yalomuni na Kalou ena bogi vinaka ni siga nikua. Sa curuma na veibula yadudua era tiko rawa ena yakavi nikua. Kei ira era vakarorogo tiko mai na nodra veitikotiko ena veivanua era vakarorogo tiko mai, era sema tiko mai ena yakavi nikua. Keimami sa rokovi kemuni, keimami dokai kemuni, vakavinavinakataka na veika keimami sarava, keimami vakadinadinataka kei na nomuni vosa sa rauti keimami vakavinaka ena bogi edaidai. Ena loma ni macawa keimami sa vakalagilagi kemuni, rokovi kemuni kei na veika kece keimami rawata ena loma ni macawa oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na katoa, sa katoa vakavinaka na loma ni macawa oqo vinaka ena wasewase o Nabua, e Viti, e vuravura, ena loma ni macawa oqo. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veivakararamataki. Ni sa buto na bogi, sa rarama na nomuni vosa, ni sa vakamacalataki ena yakavi nikua, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na nomuni lumuti era sa vunau tiko vei keimami loma ni macawa oqo. Keimami sa vakavinavinakataka na kaukauwa ena loma ni Yalo Tabu ki na nodra bula, nodra vuvale era sa mai veiqaravi ena yakavi nikua ena loma ni macawa oqo ena wasewase o Nabua. Keimami sa vakavinavinakataka ni ko ni dra vakalougatataka saka tiko nodra bula, nodra vuvale, nodra veituvatuva kece ga ena veisiga ni mataka. Mo ni sa rokovi, mo ni sa dokai tiko ga Turaga. Ena vakarokorokotaki tiko ga na nomuni kaukauwa, na nomuni loloma levu na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veitabacakacaka, vinaka vakalevu na wasewase oqo. Vinaka vakalevu Turaga ira sema tiko mai, vinaka vakalevu na neimami vanua. Ni ko ni na vakabulai keimami ena yakavi edaidai. Keimami sa masu ena vakarokoroko vei kemuni Turaga. Keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito, na dau ni veituberi, na dau ni veivakacegui ni Kalou na Yalo Tabu, me sa neimami vata yadudua sara edaidai, ena veisiga kece ni neimami bula, ni kila savo. Jisu Turaga, me sa kakua sara ga ni mudu. Emeni.